hinwi. Tama hinwi sojak? Ano sosa phaisidi yarwngwi, ani sosa phle. Ano yarwngwi sosa phaidi. Nwng bwrwi khe nuya le. Ang nuya phle nana. Wana tangwi nogwi sosa phaidi are hinga ano. Soro, soro hin? Niyo. Baikho hin nono? Ni miya bo hingo, ukhli bo hingo. Imango na? Imango. Sanai di. Imango sajago na? Acha, imango tama hingo aro se first hin sagadi hin. Imang dari saphai jak phle. Tama hinwi sajak? Ano sosa phaisidi yarwngwi, ani sosa phle. Ano yarwngwi sosai na sasidi. Akhil ang imai mango ma hin. Nuya phle na ang, nwng bwrwi golai. Ne wa ano tangwi, nogwi ano sosa sidi. Ang ka sana musogo, are hingo. Ei, yong. Obo nai pai maya khe se uja twi nai de, o hapung suwa. Ang je khurui la phaidi, ano sosai la phaidi, hwnmani bade aro mungsa se kok rok de sapai. Ehe, abo ni soya, je sose. Wa se, waini no, waini no. Iyo, holi ka ha. Si jaka saka. Ehe, jiga jiga. Nwng tini thangna horo bade imang nungjak. Hai se kokno sago. Nini thangna horo nungya swkang aro baikho nungjak. Ukhli phugo. Bini swkango. Bini swkang dargo, ukhli phugo tma bang. Sukrubani sarigo. Sukrubani sarigo, sonibani sarigo. Halai nwng akhe imang nungmani pore se dai aro waisa thangdi nai ha. Naijak ya. Je thwiman je thok thai mano se. Thangni thangjak, thangjak ban organ bahai thaibo maya khlai, muham siya. Chwng joto bo sino sondeho khai do. Ara, twibo kwrwng jaya de, prayer ba.